RVA li su sete na lo se gatia su tim kwa tiama ba mai zan zabu aji su te khwa ni chai ti khwa khu so cha mi kwa bi roma lo phi kwa anu jisu se zabu to ta ma tu le zo ka te koms khu kwa lo mo wa ma jini ju te be ma ga du roma lo phi kwa nya anu jisu se zabu to ta ma i tu le zo ka te koms khu kwa bo ta ma su ta ma thu kwa nya anu ma jisu se zabu jini te lo mo wa ma mi nga ro anuma jisu sizabunya nini katolik sizabu jetiama ajete jisubu ngalo saroti kudi usate jisini siba yesu imama ngama malia bi sesesibunya baba vsane kwa udiwa kujama judengaimi korulsubu ngalo chemu drama judengaimi korulsubu ngalo zai shisubu bi wakujama judengaimi anuma jisu sizabuli jikama judengaimi iwali botama Sutama tui kukwa lomo wama mi ngalo anu jisu zabu ngolo tamanya nyiniro ngolo tiama mi ngalo anu jisu zabunya siba yesu li lebo tudo tesikwa sujosu minila chobu shijakama judengai mi jisu bu ngalo vusanu ni kwa bi sute gagakama judengai mi kursubu ngalo anima jisu zabunya wakudu shiliangai mi ha zaisei lama juebi titsitipa baba vusabi tiwa tianama jini judengai mi jisubu ngalo anima jisu zabuli biu su bi botama kwa siba yesunya jama aru lopa judengai mi lomo wama ngalo gomalema tsu mulyama aru te siba yesunya biutama utama judengai mi lomo wama mi ngalo za beauty makwanya siba yesu imu zaza paida ikama tengai mi lomo wama mi ngalo anima jisu zabunya wakudu shangai mi ha zai sei lama ju no wabi li beautengai mi lomo wama mi ngalo yona bi ngwa beautengai mi lomo wama mi ngalo sizik lama munu pati kwa danili beautengai mi lomo wama mi ngalo la sairo sei lama beautengai mi lomo wama mi ngalo Tulubi anima Jesus zabunya iwanya alius jinide jikamate iwate tutama kate koms lezo kukwa lezo yachi kwa bota sutama kwa bi lomo wama mi ngalo kate koms kukwa misati wakfamanya jinichi pudu simuli subu beautes kwa misati wakuji yama mi ngalo golungama bunyi ninima jete sise subu bi jinichi pudu simuli subu rushru Rukama bi wakutama rushrujete wakuhi misati tu wakutu kwa kesin setama ngalo wakuhi tisikwanya misati gu wakutu ngalo lana mati sinama na tinjikwa ngaimi kurso chamide zai chama gedungu nalokor glasu ajisote akhu shamuwa